Хөсөө. Бисте жана бой уусун 190 красавчик. Тэнэ дигэн жигит бар ууш жоо та. Жоқ, мұн барса келген жоқ. Тек екі ұсы келіп тұр ғой. Кім? О, Хасайка мен бір қыз келіп тұр. Ай. Кетерейчик. Ей, тоқ, бас, ойын баштап қойылды. Жұмыс жасап, ойын баштап қойылды. Кетерейчиктер. Бас, елме ұшырашып, бана кетпейсің. Ассалаумалейкум. Ей, уалейкум ассалам. Бас, ё, не шашып отырсың? Ашуын айтып қой бізге. Ол қыздың зотын алып келеді, кетерейчик. Ей, мына, ал келіп қал, мына команда толықталып қал. О, мац. Команда жаңыз келіп қалған. Айтасың ғой. Соңыз, қандай шаштарыңыз соның ғой? Сатып алғанмын да. Фигураңыз да соның ғой? Сатып алғанмын да. Оо. Бетіңізге келген ақша жетпей қалды. Ей, соңыз, қыздармен мұндай таныспайды. Қыздармен мұндай танысады. Соңыз. Атыңыз кім еді? Света. Света, о, соның аты. Рожа, конец Света. Сен не біледі асын? Ой, ежен, зонтик алып кетті, да бізге? Света, сен бұл құшыға қапалы өзі красавчик боламын. Барды мен тамашаласы. Сөз тұрады дейін, қапалы өзі. Тамашаласы да, ойнап сөйлесі да, ойнап сөйлесі керекті. Оқпа. Ойнап сөйлесі, ойнап сөйлесі. Ей, сен ұшы мақалың қайры өзің орысша айтып беріп қойын ба? Орысша жақсы білесің. Ей, жақсы біле ме? Мен сай басқа мақал айтам, ұтырып бересің бе? Айт, ел ойын. Өткен ешке әлі жоқ, бүгінгі менен пайда жоқ. А, прошло работа, не надо скучать, если киргизия. Е, құшек, менде дағым бар да? Айтшы? Өлгісі келген ерчек қарсы қырмен мойны. Құтырып құшын. Кәзел еді дейелі, папеті болы сейлі. Құшу, менде да бір жақшы мақал бар да? Сүй, жаңы. Айтшы? Жаңы жылы келді жаш балы болып, қайраттамына шаттырма, мұжа бойла бұлдында ұлдақ та апараттамына. Амин. Е, ұлға, кем айтты мақал де? Мен жұмақал, қатар үшіну. А, қарап, сен жұмақал болды. С Новым годом, мой пацан, у тебя пустой карман, на лыжи люди взял, Яндекс я да приехал. Ойынды бастай, да? Оны тарастырып қал, ойынды бастай. Бүгін қалыстар тоғы жауапты лигаға жолдаманы бізге беріп қалшы бүгін. Ошан жоқ қалыстарды қарабай, только елді қарап ойнап қалатшы. Неге елді қарап, еміне қалыстарды қарап? Қырғызда сөз бар ғой, бергенін бетіне қарап ады екен. Ой, ермен пайкем ол жерде тұрып, ешкімге сыр бермей, бұты мондай-мондай құлатқан ешкім айтып қалған тегінді командасы біз баштады. Біз қырғыздар үріп жүрімға ешінген қалыппыз. Адамдар ұқтытып сөйлем қалса, жалған сөйлем адат дешеді екен. Чындығында ұқтытқанда жалған сөйлем болса, қандай болады, көреміз. Өліңі тұрып қалайын, еже қарақта жүрсін кеш қалып, қарасы қалқан жол. Қатын, білярттан келдім. Чайхана бар? Ала. О, чайхана қыз бізіне барып адам бар ма? Жоқ, қыздар барған жоқ, достарымен бардық. Екі қыз барды, аяштан бар. Аха, аяштан бар. Мен зарплата ғана. Айл, ақта. Қатын, мына, ол 30 мың. 20 мың. Жима мей. Енді шай жайда бүгін үйде олың ешкі, а? Ауа, үйде олың. Мен жоғы кетшім келмеді. Ешкім келген жоқ. Біздің неке тамашауыз, неке түнгі кеп кеткен жігіттен достар сұртта қайтып тұр. Досым, не олдыр? Қачай мен болдым. А, болдым. Қачай, кет, кет. Қарасын болды, еш. Досым қачай кет, қарамай. Адамберді құды жәшті барығыз оқан болсып керек, ошыл құды жәш сұрешкін алып жатқан кезден бір үзіндік. Сұрешке, мезден атамын. Айналайын, сұрешке, мен алқы көрді сұранам сені. Сұрешке, мезден атым кел, атамын. Айналайын, сұранам сені, матпач келі. Ел, өріңді барайын, алқаш, үйчі басын елі балдарын, құды жәшті балдарын жүрмін жүрмін жүрмін. Thank you.
жатканда Баткендик чарандарды өрөмө бүтүрөлүп чечти. Арманымды мен айтайын өрмеге. Жыр мажында биз кыйналып чырмене. Чоңдорунда суранарым бири жолу. Тосуп койчу чек ара күзүм мене. Кайберин чек ара күзүм болу. А биздики кургап калган чек болу. Чегарага келип бир жолу. Төрт ай сойлоп өтүп үйүмүн. Бир заматта айрым болгон үйүм. Баткенде көрүп калсам життерди. Жээнде кок келди бир түйүнүн. Кыздарыңыз ой болгону булуп Kere sır bolup Tacik terde dilgençe Kıtaylarla getgençe Kalmayın Men alayın Karındaşık bana bir yolu Kalmayın Men alayın Karındaşık bana bir yolu Kıdalım tek dönmemizde Diğer manlar akın bir süreç Çok rahmat. Oh, my God.